Хәерле сәгатьтә, кадерле дуслар, Вакыт классында язмышлар сылбыры. Безнең бүгенге чыгарылыш Башкортстанның халык, Россия Федерацияның атказанган артисты, Өфө калаһының почетлы гражданины Әхәт Салих улы Уразматовтың якты рухына арнала. Вакыт классында бөек артистың иҗат сере, бәхет тамгаһы, тормыш кыссаһы. Безнең белән бергә калыгыз. Һәм әлбәттә студияла Әхәт агайның иң якын тугры кешеләре, коллегалары. Һаумыһыгыз, хуш килдегез, кунаклар. Кемдән башларга? Әлбәттә, Фәнак һеҙҙәндер мөғайын да. Нисегәндә, һеҙ беҙҙең күптән көтөп алынған бик һирәк ҡунағыбыҙ һәм Әхәт ағай менән һеҙ күптәнән бик оҙаҡ эшләгәнһегеҙ. Әй, 7 йылға яҡын эшләдек без. Нисәнсе йылда башланды был һеҙҙең фиҙаҡәр хеҙмәтегеҙ? Фиҙаҡәр хеҙмәт 85 йыллар тирәсендә башланды инде. Һәм инде 90-ға хәтле барды инде ул безнең. Матурын әйтеп, мин инде анда Жуанай булып та уйнап йөрдем. Теге Кәтүк, Баганай, Юанай бик кызык рольләр инде сөйләтәләр, көлдерәләр. Ә кемнең тәкъдиме булды бына һеҙҙе ошо бригадаға беркетеп ҡуйыу? Үҙе һайлап алдымы? Бөек режиссерыбыз дип әйтәм инде мин, легендар Фатих Хәйруллович Ихсановның тәкъдиме белән менә Әхәт агайга җырчы да кәрәк, уйнаучы да кәрәк дигәч инде риза булып бардык инде. Инде менә шуннан китте, китте. Халык күп йөри бит инде. Халыкка күренү дә әйбәт булды анда, яңадан үзебезгә үсәргә дә халык алдында бит инде ансы да кирәк. Клубка сыймый торган и халык, шаккатмалы. Андый тамашаны хәзер бик сирәкләрдә генә күреп була. Әхәт абый гомер буе, дөресен генә әйткәндә, филармонияне 50 елдан артык туйдырды. Менә шул акчаны бик күп алып кайтты инде. Иң күп гел юлда бит инде, кайтып кермәдек. Уйлап караң, менә Әхәт агай безнең башкорт татар халкы өчен үзе бер мөгъҗизә, һәм уны бүген кабатларга маташучылар да юк, һәм уны кабатлау да мөмкин түгел. Бына был феномен уңыш нимәле икән? Лилия апай, бына һеҙ йәш кенә халыҡҡа киләһегеҙ бит инде, әйме? Мин инде күҙ алдыма ла килтермәнем. Шул бәләкәй саҡтан хыялланып үҫкән, шул нишләптер мин һүҙ жанрын һайлаған кеше бит инде. Бына Әхәт ағайҙың төркөмөнә килеп эләккәс, мин әйтәм, минән дә бәхетле кеше юҡ икән. Бәләкәйҙән хыялланып бына улар менән бергә эшләрмен тип күҙ алдыма ла килтермәгән кеше уның партнеры булып эшләп китеүемә. Әхәт ағай тураһында һөйләп китһәң инде, ысынлап та ул үҙен үҙе йәлләй торған кеше булманы. Беҙ бына Фәйрүзә гел бергә булдыҡ бит инде. Сәхнә артында торабыҙ, дарыу тотоп торабыҙ. Уйна-уйнай да инде йүгереп сыға ла, дарыуын ҡаба ла, тағы сығып китә. Бына шундай, шул тиклем феномен кеше булған инде ул. Беренсенән. Икенсенән, мин Әхәт ағайҙы үҙемдең уҡытыусым тип тә әйтә алам, остаҙым тип әйтһәм дә була. Сөнки бик күп нәмәләргә мин Әхәт ағайҙан өйрәндем. Уның сәхнәнең серҙәренә, юморҙың серҙәренә, шуға мин бик тә рәхмәтлемен Әхәт ағайға. Һәм уның менән партнер булып эшләүемә мин бик тә бәхетлемен, бәхетле булдым. Икенсенән тағы нәмә әйтергә теләйем. Әхәт ағай бит инде тормошта ла юмор, юморист булды ул тормошта ла. Бигрәк тә сәхнәгә караганда без күбрәк тормошта көлешә торган идек, шулай бит әле. Гел менә тормошта кызыктар. Менә ябай гына бер нәмәне әйтәһем килә инде. Урамга сыгаһың, әйдә Лилия бергә урамда. Мин озатып куя әле. Остановка тиклем инде озата барам икән. Яшь сак инде булар. Әле кияүгә сыккан сак та түгелдер әле. Шуннан озатып куям да, ул олы кеше бит инде. Култыклашып бергә барабыз, барабыз да урамдың теге ягына. Ярай, Әхәт агай, һау булыгыз инде. Һау бул, Лилия, һау бул дип теге урамдың теге ягына сыгып та бетә. Лилия, ирең командировка киткәс, шалтыратырһың. Мин килермен ти, әле мин кияүдә лә түгел бит инде. Халыктар карайҙар, менә шундый кызыктар бик күп була торган инде. Ә гостиницала ниндәй генә кызыктар. Менә күбеһе минең истә калган Әхәт агай менән тормоштагы хәлдәр. Гостиницала бул миңа шалтырата инде. Лилия, тиз генә төшә әле. Менә мин матрас яндырдым. Элек бит инде ул озаклап йөрибез. Матр нидә, нәмә, плитка алып сыга, кипятильник алып сыга. Ә кипятильник бит инде ул теге плитканы тыгам дип кипятильник тыга ла, ул бит тишеп төшеп китә инде теге кипятильник матраста. Яндырган инде. Ә безгә бит бүлмәләрне калдырып, Түләргә кирәк, түләргә штраф штраф була бит инде. Теге калдырып, дежурныйлар принимать итәргә тиеш бит инде бүлмәләрдә. Шуннан төшәм дә инде, белмим дә, хәтта нәмә эшләйбез соң димен дә инде. Матрасты былай гына итеп теге ягына әйләндереп куйдык та инде. Бер дигән гаеплебез инде. Шуннан тагы бер кызыгы, бер һиләгә сөйләйм инде кызыгын. Ни? Учалла йөреп ятабыз. Хәзер өстәлде яндырган. Элек бәләкәй кипятильник алып сыккан да, ә бәләкәй кипятильник ул шартламай. Менә стакан ярылырга мөмкин, но ул шартламай. Теге беткән беткән дә стакан ярылып киткән, кипятильник өстәлгә тишеп сыгып төшкән инде аска. Әхәт агай тагы миңа инде каршы гына Ә үзе кайда бүлмәләр. булган был вакытта? Я, ваннага. Ваннага инде оныта олы кеше бит инде, оныта. Бу инде хәзер Коридорга сырып китә алып. Теге озаграк эшләгән чак инде бу, олагайрак шундыйрак чакта инде хәзер кияүдәбез, Халит белән бергәбез бит инде. Шуннан тишепкән бит инде хәзер. Нәмә эшләйбез? Лилия, кер әле, кер әле, кердем инде, Әхәт агай, белмим инде нәмә тиргәле. Уф, ди, хәзер бит дежурный керә бит инде, бүлмәне тапшырырга кирәк. Нәмә эшләйбез инде, прямо дерелдәп тора инде. Шуннан ярай, белмим, белмим дием, сыктым инде. Уйдым, уйлыйм, нәмә эшләр икән инде бу. Хәзер күпмедер вакыттан, сәгать шул төштән соңрак биргә тапшырырга тиеш булганбыздыр инде бүлмәне. Әхәт агай матур гына шундай теге сәскәле клеенка алып кайткан да, өстәлгә ябып ниткән, җәйгән дә, теге Графин белән пепельницаны, стаканны. пепельницаны куйган шул уртага гына. Бына кызлар, мин сезгә бына истәлеккә клеенка калдырдым. Минем төсем итеп тотыгыз. Ой, Әхәт агай, ой, рәхмәт инде, һеҙҙе һағынып бына искә алырбыҙ дип калдылар инде. Бына ике урында беҙҙең шундай гөнаһ булды инде. Әхәт агай менән. Мингә яхшы. Торганы бер хулиган икәнсең, ә? Кем хулиган? Син хулиган, син хулиган. Мин хулиган, син хулиган. Вакытан контроль. Кем хулиган? Кем хулиган? Не хулиган, а? Кем хулиган? Хулиган, хулиган, хулиган. Хулиган. Ай! Басты, басты. Җавап бир хәзер. Басты. Валид агай, бына ошо әйттек бит инде феномен Кәтүк һәм Баганай дуэты бына нисек барлыкка килде икән һәм кем моны уйлап тапты икән? Бер шул турында һөйләгән булдыңмы бөтен Әхәт агайдан? Бына ни өчен Бар, Кәтүк, бар, ни өчен? әлбәттә, бар. Аһа. Әхәт агай филармониягә эшкә килгәс тә, баскыч буенда бик озын бер кешене күрдем ди. Мынау гыйбрәт менән бергә эшләргә язмаган, тәүбә, тәүбә дип әйткәйнем ди. Директорга кергәйнем ди. Анда Аюхановмы кемме булган инде. Как раз шул Гафур Ратыповтың бригадаһына менә беркеткәннәр. Әхәт агайны. Приказном порядке. Приказном порядке. Шуннан ул теге Зәйтүнә Бикмөхәммәтова, был Гафур агай, Әхәт агай бергә эшләгәннәр. Алар свадьба Малиновкаларда ла уйнаганнар, анда Яшка артиллерист булып. И шул вакытта Әхәт агай хатта миңа бер элекке бер газет нихендә күрәткәйне. Русча язылган газет, ул кайдалыр гастрольләрдә булганнар да, монда Яшка артиллеристның әле бер кайда ла булганы юк инде. Гениальный дип язганнар. Әхәт агай Ышанабыз, уйнаган әйе. әле яшь вакытта. Кәтүк менән Баганай дигән персонажлар уйлап табып, Нәҗибә Хафизов тәүге программаны эшли. Һәм болар чыгып китәләр. Бул инде сенсация була. Бөтен Башкортстанда, Татарстанда урап чыгалар, әле Татарстанда язып чыгалар. Ни сыкка шул башкортлардан чыга инде дигән һүзләрне язып чыгалар. Анан хатта мусулман дөньяһында мондай дуэт ул тәүгеләрдән икән. Театрдагы шикелле итеп уйналар. Ниндәйдер гротеск белән. Бөтенләй кимәл икесе, улардыкынан хатта югарырак дип әйтер идем мин. Тамашасы күп йөргән артистны нишләптер менә шундай бер тенденция бар, җитәкчеләр яратмый башлыйлар. Менә ул миннән дә үтте улай бер халык йыйган вакытта, ул фәндән дә үтте. Үтте, үтте. Әйе. Менә бер вакытта ти Әхәт агай әйтә, безне ти Пашок ти пионерга алдылар ти, диде бер районда ти, шуны инде шул әйбер белән дә мактангы килде ти, сираттагы гастрольдән һуң теге директор үзенең бүлмәһенә чакырган иде ти, Гафур агай һөйли башлады инде, менә фәлән фәлән эш, исемне әйтеп тормыйм директордан. Безне почетный пионерга алдылар, менә шундай ниләр бирделәр, менә галстуклар бирделәр. Ә, молодцы, молодцы дип утырдылар ти, директор ти. Дип әйттеләр ти, теге галстук белән өстәл һөртә башлады ти. Өстәл һөртте, һөртте, менә ыргытып куйды. Яра, молодцы, да, давай. Шулай гына әйттеләр ти. Менә был теге демонстративно күрһәтә. Ә теге ныклап итер иде. Бәйләнеп тә булмай, акча кайтаралар. И хочется, и колется. Но барыбер җитәкчеләр Инде мондай артистларның абынганын көтеп кенә йөриләр. Уның кебек актер юк. Юк. Актер дип әйттек, бик дөрес әйттек. Актер, актер ул. Әле ул бер театрда ла юк. Мен бына мин үзем инде теге әллә кем түгелмен. Мин дә театрда 5 елга якын эшләгән кеше. Театр сәнгатен дә аңлайым. Шуны да әйтергә кирәк, Әхәт агай янына театрлардан бик көчле артистлар килеп тә уйнап караннар. Хәтта бына мин эшләгән вакытта кызык мәләккә дә бик һәйбәт артистлар килеп уйнап караннар. Килеп сыкмай, булдыра алмайлар. Бик тарта алмайлар. Эстрада икенче. Эстрада икенчеләр ул. Барыбер. Етмәй бына. Әхәт агай кебек актер юк. Ул үзенең өлкәһендә ул гений. Менә мин үзем шуны әйтер идем. Әхәт агай кебек булдырып булмаһа ла, уның башлангысын ниндәйдер кимәлдә дәвам итеп була. Менә мин үзем дә менә шундай артист дип саныйм инде, уның башлангысын. Әхәт агай менә 60 яшенә җиткән вакытта мине теге Фатих агай алдан ук теге Кәтүктең эшен дәвам итүче артист дип әйтте бит инде, Наратларны. Шунлыктан менә мин 60 яше тулган вакытларда, туксанынчы елда шул кызык мәләкне оештырып, шул традицияне дәвам итү бәхетенә ирештем дип әйтә алам. Мин училищены беткәч, мине шул гениальный режиссер дип бит инде Фатих агай, мине зур сәнгать юлына алып чыккан кеше, ул Фатих Хәйруллович Иксанов булды инде. Ничек күрә белгән, что билгеле түгел булган. Әйе. Мин аның иптәше белән әзрәк концертларга йөрттем Нәфирә белән. Нәфирә аңа кайтып әйткән, менә шундай җырчы бар, давай попробуйте дип. Шулай итеп, эшкә мине алырга, Әхәт агайга тыңлатырга кирәк. Фәнил Ишмуратовны җибәргән миңа, репетиция ясагыз, менә репетициягә Фәнил Ишмуратов килеп мине, минем белән репетиция бер өч елны эшләп, Әхәт агайны кичкен чакырабыз бер залга, шунда сине тыңлап карый дип инде Фатих Хәйруллович. Шулай итеп, Әхәт агай килде. Мин өч йырладым бугай инде. Берсе шахта инде аның явны, икесе эстрада йыры. Әхәт агай авызын ачкан көе тыңлап утырды, утырды да, Гөлсем Сөләйманова бит бу. Әлфия Авзалова бит бу. Әйләнеп йөри мине. Әйләнеп йөри. Булды, безгә булды. Шушыны гына алабыз, бер кемгә, бер кемгә дә карамайбыз, шушыны гына алабыз дип хәзер гастрольгә чыгып киттек. Рәисә Абубакирова, Зөлфия Киреева ул вакытта. Мин боларның бөтенесенә караганда да беренче эшли башладым Әхәт агай белән. Әхәт агайның миннән дә яшь вакыты әле анда. Иҗат мәсьәләсенә килгәндә Әхәт агайның Татарстанда да, әле Башкортстанда да дәвамчылары юк. Незаменимых людей не бывает диләр, әйме? Бывает, оказывается. Шулай, шулай. Менә Фатих Хәйрулловичтан алыштырып булмый, әйме, бер кем белән дә андый режиссерлар юк хәзер. Әхәт агайның амплуасы вообще менә Вәлид инде ул үзенчә кызык мәзәк, аның да гениальный, идеально. Ну, Әхәт агай түгел, берсе дә Әхәт агайның ни юк. Ул җайлаша да белгән бит менә. Аңа әйткәндә аска төрткән бит инде, әйме. Өсне уйнама, асны уйна дигән бит инде. Доярка уйный, әйме. Баня уйный. Кәтүк курорттан кайта. Менә шундый тематикасында ул сайлап ала белгән бит. Кире ул һәрбер нигә үзе җайлашып китә торган кеше иде ул. Шуңа бит ул 50 ел буена рәхәтләнеп филармониядә эшләп йөргән кеше. Бер вакыт, бер нидән өзелеш тә юк бит анда. Бер кызганыч хәл, Әхәт абый китеп барды бит инде. Гробка акча таба алмый филармония. Ай Алла. Ләбиб апа бер начар кыяфәттә йөргән кеше түгел бит инде, гел җайлап, ипләп кенә кызганын бер дә күргән юк иптәшен. Кереп китеп бухгалтериягә кычкырды шул. Ния җиге 50 ел эшләп бер гроблыкта акча эшли алмадымыни ул дип теге җан ачысы белән. Шуннан таптылар инде. Менә шулай бездә теге отношение артистларга булды. Ул бит инде аны күпләр әйтә, сез Райкиныгызны алып килдегезме әле дип концерт белән киләбез бит инде. Башкортның инде Райкины булды ул. Гомумән ничә ел. Ну, Райкин, Райкин, Әхәт агай бит уйнай да, йырлай җырлай да, да, бии дә. биюсе дә бит әле. Без чишмәләр бит әле дип теге батский гармун белән килеп чыгадыр бит ул. Ул шаккатмалы инде. Итеп, ярып торып җырлап җибәрә торган. Әйе, тавыш шәп, моңлы тавыш. Шәп, моңлы. Җырчы булса да ул бер дигән җырчы булып китә. Җырчы булса җырчы булыр, биюче булса биюче булыр. Әй, аның теге дропларын бер вакыт былай иттереп нитеп сатам ди, кем ала ди, дропларны ди. Мондый дропны бер кем дә эшли белми, бер биюче дә ди. Сатам ди. И гармунны да Саратский, Батский бит ул ике якка уйнана торган гармуннар. Ана шуларны бит. Шуларда уйнана. Сыптырып уйнай торган юллар шул хәтле виртуоз Армиягә киткәндә ди җегетләр мине ди сорап алалар, Салих абый малаеңны биреп торабыз без. Армиягә китәбез бит инде. СССРның сырын бетерергә барабыз дип дип мине алып чыгып китәләр өйдән. Менә ди әллә ни озак бармады, сыры бетте СССРның дип көлдерәдер менә шулай итеп. Неме? Итегеңне карайсыңмы? Әллә яңа күлдәк тектереп алган әйтәем. Кара әле бигрәк матур. Күтәрмә шул тиклем. Ниңә тагы? Ниңә ди? Күреп тораһың бит. Болай да кып-кыска. Олы башың белән. Эй, әйттем тегүчегә. Мулрак яһа. Мин мул күлдәкте, озын күлдәкте яратам динем. Юк, хәзер тортың гына төшәмен. Нәмә, Бәрхис әкәй, был теге безнең яшьтәр кия торган яңы фасон дигәннәр шулмы инде хәзер? Яшьтәр кия торган. Теге банана гына. Булды. Юк, был иске фасон. Штапалы гына яңа материал бына карай тотып. Яңа бигрәк матур. Бу ялган әйткән карале. Булыр инде, булыр. Кыска күлдәкте мин үзем дә яратмыйм да бит. Үзең белмәгән ни эш бар? Тегүсенең дә баласы бар бит. Алып калган да бер Шулайдыр. Әйе. Алмагая шулардан гына баймас әле, минеке бетмәс әле. Җиңгә, һәйбәтләп кара әле. Был күлдәктән билем бик юан күренмәйме? Тик урында кара, алдыңда йөреп торам бына. Әйе. Тигерәк. Һөйләп тора тагы килешмәгәнде. Билеккәең өзелеп кенә тора. Шулаймы? Бал кортымы әйке? Бал кортымы? Әйе. Янә дә дигәндә. Әйе. Эй, Бәрхис әкәй, күлдәк дигән исемә төште бит әле. Шулаймы? Син ишеттеңме, юкмы? Юк, Кичә колхозның җыелышында анау Удан истә Фатимага бүләк итеп, әллә нинди күлдәк биргәннәр ди. Әллә трикотажный киеннәр инде шуны. Әллә пятиэтажный микән? Ни нормаһын өч тапкыр торып үтәгән әкәем. Абау! Кыйшанла икән хәзер. Әйе. Без үзебез ударница, без үзебез модница. Абау, Ходаем! Элек тә кыйшанла ине. Хәзер урамга ла хыялмас. Дөньяга хыялмас. Танавын сөеп йөрер. Ул гына диһеңме? Мәскәүгә геройлыкка документларын җибәргәннәр ди. Шул нәмә әйдеңме? Әйе, ниңә? Колхоз председателе үзе герой, колхозы миллионер булгаслый. Подружкам йөргән берәр запас бисә кәрәктер инде. Даяр кимеш. Гарьлегеңдән шортлап үлерһең. Ниңә? Әллә без герой булырга не можем әллә? Әтеү. Тупырдатып 10 бала табаһың да, бана һиңә герой. Инде киләле, мин әйтәм, ире генә булган. Менә образлары бик күп булган бит инде. Үзе бер галерея. Һәм әйтеп үттек, менә Гөлсем Хәбибуллина. Уның өчен бит гадәттә язган Рәфит Тимиршин күп скетчларын, интермедияларын, әйеме? Менә Әхәт агай каян таба инде, кемдәр моны эшлән икән? Эшләйгез шуларда. Әлбәттә. Башта Үзе киңәштә инде ул. Нәҗибә Хафизов тотыш бер программа яза. Унан һуң тагы ла ул язган. Анан ана листиклар, башка әйберләр, ана әллә телевидение фондында бар. Шәриф Биккол бер программа язган. Анан Академ театрдан Шамил агай, Рахматуллин. Рахматуллин программалар язды. Шамил агай, әй, язган. Шунан Юнир дә язды түгелме? Ул һавынсыны язды. Юнир, Менә ул һавынсы, ул где-то бит ярымлык кына әйбер ул. Анда караһаң, һораулар бар, ниләр бар. Шул Әхәт агай белән без аны уйнай-уйнай, теге мин дә теге шаштырып, ул да шаштырып, Бик озын бер әйбер килеп чыкты. Кем шундый интермедиялар ниләр яза сездә дип интересоваться итеп сорап, зафатил культуралардан ниләрдән газетларга кереп йөри торган, ала торган. Аның сәхнә әйберләрен генә ташый торган, бер 6 баул өеннән ташыганда аңа киемнәр, уйнай торган бутафория тегесен монсын 6 баул шулар гына чыга торган. Үзе бер театр. Үзе бер театр чыга. Әхәт агайның әйберен ташырга бөтен егетләр кереп, кызлар да керәдер, потому что алып чыгып бетеп булмый торган. Нинди тишек, күлмәк бар, чалбар бар, бөтенесе чыга инде. Шулардан кайта. Аңа җамаулар сала-сала бит инде шаккатмалы булып бетәдер юл. Ул әйберләрен ничек таптым икән? Улай бит ул чемоданда менә моны шул алган. Бара шул тиклем ничек таптым икән? Гостиницада теге җыештыручы матур итеп җыештырып чыгып китә дә, вот тавыш чыгара. Аныңча түгел, ул таба алмый әйберләрен. Ул үзенчә бөтенесен ботарлап ташлай теге гостиницада. Үзе таба. Үзе таба. Тегеләр бит инде порядок булсын дип җыештырып чыгалар, тегеләрне сүгәләр. Җыештыручыларны кертмиләр теге. Я мине чакырып ала, я Лилияне чакырып ала. Шунда кызлар изгенә үбелә дип чыгып китегез, а то болар мине бөтен әйбергә тияләр дип. Ул бик тәрән белемле, тәрән мәгълүматлы кеше булды. Уның менә шаярулары ул теге тыштан гына шулай. Эске торышы, эске күңеле, нотроһы дип әйтәйек, уның бик лирик дип тә әйтергә була, ул йомшак күңелле булды. Анан мәгълүматлы динем бит инде, ул менә язучылар, режиссерлар белә торган әйберләрне бик тәрәнтен белә иде, бик тәрәнтен аңлай иде. Ул драматургияны ла, әдәбиятта ла шул тиклем белемле кеше иде, эрудированный кеше иде. Ул бит укый, төннәр буе. Укый иде ул. Төннәр буе укый иде ул. Ул үзенең акыллылыгын, үзенең ана шул эчке торышын, теге лирик күңеллелеген менә ошо шаяру астына тормышта яшерде, ул тормышта уйнаны. Ә уның эчке торышы барыбер икенчерәк иде ул. Менә мин уның белән бик якын кеше буларак, менә ул әйберне тоя ла торгайным, белә лә торгайным. Ул үзе бик дини кешеләр булды. Укыны бик ипле, тәртипле кеше булды. Бер капчык дару алып чыгадыр иде, инде капчыгы бушап кайтып китәдер инде шул теге. Учлап эчәдер иде. Бишәр, алтышар таблетканы бер юлы учына сала да, әйдәгез әле үзегез чирләрегезне эзләп табыгыз әле дип йотып җибәрә торган иде. Аннан үзе кычкырып көләдер инде. Менә шулай иттереп дару эчеп йөрмәсәң бит инде юлда чирләп нитеп ул инде тазалыкка туймады инде соңгы вакытта гел теге йөрәк белән интекте. Аның ул хәтле кылануына ул йөрәк әлдә түзгән әле 80-гә хәтле. Бигрәк нык ни бит ул теге энергетикасы ташып торадыр яның, шаккатмалы. Әхәт агай әйтә, обкомнарга бик күп сакырдылар ди. Әле безнең заманда ла сакырдылар. Бер обкомга сакырганда берәү әйтте ди инде бер начальник отдела, бармагыңды өскә күтәрмә, сындырырбыз дип әйтте ди. Ана аска төртеп күрһәт. Ана дояркалар бар, дворниклар бар. Көтүчеләрне. Көтүчеләр. Ана шуларга Шулардан көл. Шулардан көл дип әйттеләр ди. Ну, ул инде теге әлеге заман адактан инде ул теге демократия килде. Демократиягә һәлә ул әле лә шулай шул ук дәвам итә. Теге фәндең әние әйтмешләй, шул ук ыштан аның төйбәһе генә тыштан бит инде. Калаша әйттегез. Ну, өендә тыл да әйбәт булды инде. Ләбиб апай шундай сабыр, әйбәт, итагатьле, шул тиклем. Әхәт агай өчен генә яшәгән хатын булды ул. Кызларын яратты, шулай бит. Бер баламы? Ике кыз, Гөлнара, Наилә. Улар кем буенча? Кызларын дип, бере врач булырга тиеш инде. Бер медсестра, икенчеһе менә художественный бетте. Шул художник Гөлнаралары. Гел инде гастрольдә кызларыма, кызларыма дип гел әйбер эзләп, то костюмдар, әйбер юк ине бит инде. Администраторлар белән шул тиклем бара торган инде. Әйткәндә, ни өчен кәтүк менә берәү генә булды, ә баганалар алмашынып торды. Бына ул аны үзе һайлай инеме, кемдер олыгая инеме, әле бер инде низаг килеп чыга инеме бына. Ана Вәлит әйткәнчә, Вәлит әйтте бит. Низаг түгел. Эзләп, эзләп ала ел үзенә. Ну, беренче багана үлде бит инде, Гафур агай. Юк, әле ул үлгәнгә тиклем элек бит теге пенсия яшенә җитү белән озаталар. Гафур агай 60 яшькә җиткәннән һуң әле 2 ел баганай таба алмайлар. Кәтүк баганаевна дигән өр-яңа программа эшләп, менә Фатих агай әле укып кына кайткан вакытлары була Мәскәүдән. Шундай программа эшләп, бөтен Башкортстанны әйләнәләр 2 ел дәвамында. Шуннан инде академик театрдан менә һайлап, сиртеп кенә Фатих Ихсанов Юнис Салаватов та ала багана итеп. Шуннан һуң тагы ничектер я буй әзгерәк кыскарак булды микән, я озынрак кешегәрәк булды микән, эзләп, эзләп йөреп, Озак эзләнгән инде. Шамил Колбарисов белән Фатих Ихсанов Черниковкага барып, шунда теге Орджоникидзе клубына йөргән бер яшь егет Фәрит Шәйхетдиновты күрәләр. Шуны алып кайтып эшләйләр бит инде. Уның махсус белеме юк. Махсус белеме булмаһа да баягы таланты бар. Буе бар. Буе бар. Минем кызга басып торсын дия ул. Менә мин аны үзем обыграю, ул үзем уйныйм ул багананы. Багана минем кырда торсын дидер ул. Ну, барыбер теге һәйбәт актер булуы да кирәк булган. Кирәк булган, конечно. Анан ул барыбер ничектер унан да канәгатьлек кичермәенсә, Фатих агай белән бергәләп менә шундай карарга киләләр. Мини эстрада миниатюралар театры оештыру. Менә шул җәһәттән менә Салават театрынан мине алып килделәр бит инде. Фатих агай безгә программалар куйган 2002 елда мин килдем. Шуан академик театрдан Рәүз Заһитов чакырды. Шуан яңадан бер 200 артисты Фатих агай һөйләшеп йөри иде, бик талантлы гына артистларды. Әмма художество җитәкчесе алышынды, Ярышев китеп барды, икенче художество җитәкчесе килде лә, бара мондай ни китте. Әхәт агайга каршы. Анан инде Рәүз тиз генә кире академик театрга кайтып китте. Мин Салават театрына кире кайтып төшергә оялдым, торып калдым Әхәт агай белән. Бынау Лучаноны әйтәм, кызы Италиягә алып китәм ди. Мин әйтәм, безнең халыкта шундай бер шәп йола бар. Кызны урларга кирәк. Эх, егетләр, яшьрәк сагын булһамы, Үзем урлар инем. Ә без все равно крутой була торгайнык. Мактанмайм, әйеме. Бына мин еңгәгеҙҙе бер күрҙем дә, икенсе көнөндә юрғанға төрөп Париждан алып ҡайттым. Уйлап караң, менә Аркадий Райкин менән уларның язмышлары охшаган бит инде. Аркадий Исаакович Райкин да бит инде Ленинградта уның бит үзенең шул тиклем даһи, шул тиклем талантлы үзенең труппа бит инде, миниатюра театры бит инде, әйме. Уннан низаг килеп чыга Ленинградта, һәм уның тогры дусы Леонид Брежнев, яшьлек дусы бит инде алып килә Мәскәүгә. Ул Райкинды бик ярата ине. Болай очраштылармы, юкмы алар? Күргәннәр булдымы икән бер-берен? Райкиндың спектакльләренә барган ул. Барган ул, Мәскәүгә йөри торган бит Әхәт агай. Махсус. Менә шул хитрәй бит инде. Мәскәүгә төпле нигезле булуы. Театрларга йөреп чыгам дигәне. Отпуск вакытларында ул күбрәк теге санаторийга, курортка бара торган. Ул яшьрәк вакытта иде, менә шул Мәскәүгә күбрәк йөргән. Мәскәүгә йөргән, Ленинградка да барган. Теге кызлар бәләкәй ти, шуларды да алып бара инем ти. Концертлар, театрлар карап, бер 10 көн самаһы шул Мәскәүдә гостиница алып ти, бөтен тапкан таяганы шул гостиницага тыгып, менә шул теге үзенә рухи азык алып кайткан ул. Шуга уңышлы, шуга ул мәгълүматлы, белемле актер. Шулай бит инде? Буе бәләкәй булса да, бөек һәм бөек актер. Ул бит әле укырга кергәндә дә алдап керә. Мин үсәсеңме дип, үсәсеңме дип сорыйлар бит аннан. Үсәм дип, теге иң зур нигә педагогка күрсәтә. Ана аның зурлы инде мин әти дип. Аның буе әти. Шулай сөйли инде. Хәзер теге институтка керергә, училищега кергән икән. Училищега кергән вакытта да хәзер бәләкәй генә мин, бәләкәй генә. Дип күрсәткән бит. Мин бәләкәй генә дип инде хәзер утыралар да инде бәләкәй бит, бәләкәй бит, бәләкәй алмайбыз, юк, бармай, бармай. Шуннан атаең ничек? Озынмы? О, атаем минем 2 метрлы дип әйттем ди. Үсә, үсә дип әйттеләр ди. Кызык итеп сөйләй торган инде. Тәки үсмәнең, алданың. Но шулай да һин молодец дип әйтте теге Вәли Галимов. Тамашасы бәхетенә шулай бит инде. Әле шундый алтын. 29 елга булып ди язылдым ди, укырга керешен ди. 31 дип яшь алмаганнар миндә 31 ел дип. 2 елга картаеп ди. Или яшәреп мен ничектер. Пенсияга 2 елга соң чыктым ди, яңадан үпкәләп йөрде инде ул, рәт итеп, дурак булдым дип. Гадәттә шундый көлке батшалары күбрәк уйнай бит инде үзенең репертуарына индерә хатын-кыз образларын, әйме. Шул ук менә Маврикий, менә әйме, Авдотья Никитичналар, шул ук Хөрҗә Мөршидә менә Радик Бариев белән Илтисар Мөхәммәтьяров Казандан. Әмма ничектер бары кенә килеп сыкмыйм, ышандырмыйм, ничектер ул теге билдән түбән көлкегә әвереләме ул. Ә менә Әхәт агайның шул тиклем ягымлы, хөкемле әбиләре, әбиләре килешеп тора. Аның бит мимикада бик актив эшлиләр. Ни өчен шулай икән менә ул? Йөз белән дә эшлиләр. Оның өчен Әхәт Уразбәтовны тауырга кирәктер. Үзеннән сорарга кирәк. Үзеннән сорарга кирәк. Ул бит базарда йөргәндә дә тик йөрми. Теге ваучер заманында берсе ваучерны продаю дип тора, берсе куплю дип тора. Рәттән басып торалар бит инде икесе дә. Әхәт абый килә дә карап тора, икесен дә карый, карый да. Ну, вон же продают, покупай дип әйтәм ди. Вон же продают. Рядом тора бит, эзләп торасың. Бу бит инде болай уйлаганда, чынлап торып та кызык, чын гына уйлаганда. Искә төшердең базар дигәндә. Хәзер бер вакыт шалтырата инде, ни ди, Харит әйдә әле мине базарга гына алып барып кайт әле ди инде. Шуннан киттек, барып алдык та инде киттек. Ул вакытта теге машинаның әз сагы бит инде, безнең кызыл пятерка инде, шундый ялтырап торган, кып-кызыл инде, яңа бит инде. Шуннан барып туктанык. Шуннан тегеләй болай йөргәнче, караштырып йөргәндә бер Әхәт агай бездән алдарак чыккан да, Халит тә шунда кайда читтә тора инде. Болай итеп билләренә таянган да, машинага бер кул белән болай иткән дә инде. Продаю машину. 25 прошу, за 15 отдам ди. Теге дефицит вакыт. Дефицит вакыт. Әрмәндәр һырып алып без якын барып торыр безнең машинага. Тегенде астында нитәләр тәгәрмәскәләр теге тибеп карайлар, бөтә дөньяны актара башларлар. Халит әйтә, это моя машина, китегез моннан. Нет, это я куплю, я куплю. Әрмәндәр шулай бит инде. Сак Халит кереп утырды рульга. Менә шулай итеп безне шаяртты дип хаты гына. 25 һорап 15-кә хата, 10 меңгә төшә бит инде. Ул Средняя Азиядә йөрде гәйме. Анда кеше, ул бит инде Средняя Азиядә Әхәт абыйны как разговорный жанрыннан да бик аңлап бетмиләр, аларга җыр кирәк киткән, кит халыкка. Әйе, әйе. И то анда егылып китеп йөриләр. Елый-елый арттан кат-кат кишлактан кишлакка ияреп йөрделәр карап шул хәтле. 2 ай йөрдек, әйме. Бергә йөрдек бит инде. Әйе, бергә йөрдек. Әйе, әйе. Шуннан Чаллыда бер вакыт майкам кипмәгән, Фәйрүзә, үтүкләп бир әле ди. Тиз генә киптереп бир әле ди, пожалуйста, мин инде кергәндә майка чыктым да, тегендә фойеда үтүкләп маташам. Шунда ниләр дә бар, куелган инде без гостиницада, яхшы гостиницада торабыз. Фән кайтып керде хәзер. Фәйрүзә, нимә эшлисең син дару эчеп, аптека ачтыңмыни монда, нинди дару исе ул синдә ди. Менә шул майканы юып та бетмәгән дару исе белән, менә шул тикле. Ушлап эчкәннәр. Бөтен киеменә, күлмәгенә. Киеменә, күлмәгенә бит дару исе, үзеннән дару исе. Үтүк белән итә, уже дару исе чыга, больница исе чыга. Ул гостиницага кыйммәтле колбасалар алып чыга бит инде. Шуннан шуны төреп куялар инде. Холодильникка куялар, язып куя инде. Не трогать, взрывоопасно. Тимәй, беркем дә тимәй, куркыныч. Юмарт кеше инде. Юмарт кеше, юмарт. 80 елны Туймазыга чыктык. 51 концерт бит инде. Бу 30 ак күлмәк алып чыккан. Көндә берне кия, теге жака карала да, клубларда тузан бит инде, тегесе монысы. Хәзер 30 көн концерт куйдык. Теге әзрәгрәк каралганын кия башлады деген иде. Тегеләр Второй кругка китте. Жуы юк теге. Второй кругка китте шулай итеп. Шулай 51 концерт биреп кайткан идек. Безнең концертлардан һәр премьерага килә иде ул. Ул балконда утыра иде. Ага, сакыру билеты бирһәң дә ул аста бер дә утырмады. Балконга кешеләр кереп беткәч кенә, ипләп кенә кереп, шунда урын баһа утыра, булмаса шунда бер урындык алып шунда утыра. Шулай карай. И Әхәт агайның концертта булганлыгын кеше белмей дә кала. Артистлар белмейләр. Ул гел карап барды концертка. Шуан безнең концертлардан һуң миңа шалтырата инде. Молодец, фәлән дә түгел. Менә шул жерден шулай итергә инде, былай итергә инде. Шуан теге Зәңгәр шәлле Галиябану дигән программаны куйгач, миңа шалтырата. Эй, җаныкаем, ди. Шул тиклем матур булды. Молодец, ди. Молодец. Тик менә бер үзең өзгәләнәсең, ди. Аптырап, яллап утырдым, ди. Минем хәт 2 партнерым булды, ди. Синең тәк партнерың булмады. Агым үренә табан сал өстерәп өйдәсең бит, ди. Нинди акыллы сүзләр әйткән һәр вакыт. Кинәя менә әйтә белгән бит. Бер программа ясаган Фатих абый бит инде. Көзге моңнармы, язгы моңнардамы инде. Мин бюрократны уйныйм инде, галифе чалбарлар киеп, теге кашларны болай. Мин язгайным бит улай. Мин Гайбәт бикә булдым. Әхәт абый клуб нидә генә утыра теге баянистлар биетә бит шул урындыкта, сәхнә кырында. Бына Шамкайның кашлары кайдан? Һездән урлаган ул. Шулайдыр инде. Әйме? Шунда бит инде без сәхнәдә ниләр генә кыламыйбыз, көлдерергә тырышабыз халыкны. Безгә караучы да юк, Әхәт абыйга карап тик утыра ул. Шуңа карап халык көлеп утыра. Борылган бөтен. Әле бер сүз әйтмәгән. Бер сүз дә әйтми. Чыгып басак. Менә нинди бөеклек теге Әхәт абыйның. Һөйләгез, вакыт юк. Кеше монда. Һөйләгез. Һөйләгез дә чыгып китегез, давай. Каушамаган кулыгыз дерелдәп тора берәм. Белмәйем, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахыры мәңге оныта алмамын. Тамы формада уртаһында усак япраклары шаулавын, улар мәңге минем хыялымда шаулы-шаулы япрак ярыдыр. Әкренрәк һөйләгез. Белмәйем, әллә күпкә, әллә бик... Стоп! Шәп һөйләһегез бит, шәп һөйләһегез. Дикцияга. Шәп һөйләһегез. Ниңә укытучылар безгә шәп һөйләргә өйрәттеләр авылда? Ну, кыскырып Һугыш дигәндә. заманында. Юк, шәп дигән, ну, яйлап һөйләгез менә. Яйлап, асык итеп, дикцияне. Ярай. Давай. Белмәйем, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахыры мәңге оныта алмамын. Тамбов урмандары уртаһында усак япраклары шаулавын. Улар мәңге минең хыялымда шаулай-шаулай япрак ярырдар. Карт имәндәр калмас минең арттан, кайда барһам озатып барырдар. Бер җирдә юк ундай ак каендар, бер җирдә юк ундай урмандар, бер җирдә юк камыш сабаклары. Ундагылай шаулай торгандар. Әкияттәге ике бала кебек, каен баштарына үрмәләп, ике штанһыз малай дөнья менән танышып йөргән идек бергәләп. Беребез һары сәсле, беребез кара. Һары сәсле ул мин инем, кара сәсле, коңгырт кара күзле, кәкре аяклы дусым, ямь кисәгем, ул мыкамай бәгърем һин инең. Ак каенга асылып менгән кебек. Мин тормышта һаман яктыга, югарыга таба юл алдым. Менгән һаен ердең матурлыгын, яктылыгын күбрәк күрә алдым. Булды, булды. Хватит, хватит. Етте. Хорош. Рәхмәт. Ябай тормышта ул дуслары күп инеме, әйтәйек, нимәләр эшләргә ярата ине, нинди шөгыльләре бар ине гомумән, нимә ашарга ярата ине, кайда ял итә ине гомумән, менә шундый. Ябай кеше Ашарга буларак. инде ул. Ашарга ярата ине. Үзе оста инде, Ашарга юкмы? ярата Әйтәм ине. итеп ашарга ярата. Ул теге дефицит вакытта да колбасалар алып Әйе, сатты. нинди- Йөздә Әйтәм икән. директор магазины ине. Шулай, Безгә дә алып бирә ине. Шулай, шулай. Теге Ул айлар буена, ягъни сөйреп кайтканнан соң 51 концертка чыгып китә торган иде җәй көне ул вакытта. Айлар буе Ничек йөреп түзгән кайт- иде икән, ә? 88-әр концерт була. 88-ләргә әле Әйе, чыгып китәсең. теге. Түзгәнбез инде. Шул концертлардан йөреп кайткач, ул олы кеше бит инде, во-первых. Аның дус кешесен мин ул тиклем хәтерләмим. Аның теге аралашкан кешеләре бик сирәк. Туганнар. Әйе. Просто Бәй менә шул бабаның туганнары филармониядәге килә. без Әйе, белән шулар аралашты. теге Менә әллә- Ди торган. бүгенге көн белән менә шул кем бар аның кырында, каршысында, кем тора, кем аның янында йөри, шулар белән аралашты. Шулар Ә болай- якын, кадерле Ә, инде. Туганнары, үзенең туганнарын еш кына әтисе, әнисе. Без Илештә йөргәндә аның әтисе кай көн үлмәле башта, әнисе үлдеме? Алар Бер Бер көндә көндә. Ун Бер минут аша секундта. икесе бергә үлеп киттеләр инде. Ярты сәгать разница. 10 минут аша ул, 10 Апа минут аша. үлгән, аннан Сразу. соң үлде бит Мин дигәндә, шунда абзый да как үлеп раз. киткән теге кайгырып инде. Галиям үлде, мин нишләрмен дигәндә, Әхәт абый шулай дип Шулай сөйләгән иде. икесен бергә күмеп килде ул. Әйе. Аннан бик елады ул, әйтеп, мин самый югалттым кешеләремне дип. Шулай. Мин мин әле Мәхәббәтле. ятим түгел әле, ятим түгел әле. Әйе. Алар беспомощный булсалар да, мин ятим түгел әле. Өзелде калды диде. Режиссерлар юк. Фатих Ихсановтың эшен менә шулай ук ниндәйдер кимәлдә дәвам итүче ике режиссер булды дип әйтәм мин филармониягә. Бере уның Иршат Сираҗетдинов, икенчеһе Салават Итбаев. Менә улар вакытында был жанрлар яшәне, дәвам итте. Менә әлеге көндә ничектер менә минем партнерларым да был эште дәвам итә алмадылар, режиссерлар булманы. Менә шулай юкка чыгып калды. Менә был өлкә, был жанр югалды. Гомумән был бик авыр жанр дип әйтәм мин. Чөнки әле менә Татарстанда ла бик күп теге парлы юмористлар, парлы конференциялар эшләп караннар, театрализованныйлар эшләп караннар. Маташып-маташып карайлар да килеп чыкмай, аларда ла әнә шул бер Муса ташы торып калды. Мин дә инде әле филармониядән китһәм дә был теге Әхәт агайның традицияһын дәвам итәм дип әйтә алам. Мин менә башка артистлар белән иткән сыгыш яһаганда ла шундагы артистлар белән бергәләп кызык мәдәк эстрада театр репертуарыннан интермедиялар уйнайым. Тик менә безнең төп концерт оешмаһы филармонияла был жанрның бөтенләй югалып калуы был инде аяныч. Ул теге театрализмны гына түгел, менә аерым эшләгән менә Гөлсем, Юнир, менә Лилия, Гүзәмия кебек артистларның эшләрен дәвам итүчеләр дә калманы. Менә шуны әлбәттә аянычрак. Айның яртысы булган ла, түгәрәкләнеп тулган. Сағынырсыз, сарғайырсыз, ул чагында мине булмам. Сағынырсыз, сарғайырсыз, ул чагында мине булмам. Без Ишембай районында гастрольдә идек. Шуннан бер клубта ремонт башлай бергәннәр. Шул көндә ти буш булаһыгыз инде Уфага кайтып киләһегез, нишләһегез, шуннан дальше дәвам итәргә. Дип әйтәм, бәй, ничек инде кайтып йөрү дә проблемно бит әле. Берәй авылда алып булмас микән дип, шул отдел культура белән һөйләшеп, ярар бер нәмә уйларбыз дигәннәр дә, шуннан миңа Өфөдән шылтыраталар, Әхәт агай китеп барды дип. Менә ысынлап та Ходай Тәгалә эшкәртте микән? Менә буш көн булды. Мин монда кайтып, Әхәт агайны Үз озатып, гомерләре ике концерт эшләмәде. Әйе. Только отдаваться итә бер концертка. Озатып, шуннан һуң гына Бер концерт кына эшләде. Тагын гастрольдә. Концерт тәүләргә кирәк бит. Әйе. Шул укны кабатларга кирәк. Да, ул бит бөтен күзәнәге, җаны тәне белән уйный иде бит ул. Аннан Гафур абыйны сөйли торган игел, чемодан күтәреп йөргән вакытларымны сагынам бит, Әхәт дип әйтеп, Гафур абый нык елап зарлана, сагына бит эшләгән вакытларын дип сөйли инде. Бәй үзе дә шул Җитәр әле бер вакытлар. Менә мин без дә сагынырбыз. Шул чемодан күтәреп йөргән вакытларыбызны дип. Тиз үтә инде гомер килеп җитте. Сагынасызмы сез? Сагынасыз бит инде. Сагынмайсың, сагынасың инде. Ул бит яшьлек, Дөрес әйбер көчле икән ул. вакыт. Әхәт агайны беркем дә Әхәт агай дип белмәй бит аны, Кәтү агай дип йөртәләр. Менә күпме авылларда кем ул, исеме кем уның дип шулай сорыйлар. Хәтта исемен белмәйләр. Чын шулай ул, әйе. Мин сәхнәдә генә Кәтүк, ә болай Әхәт Салихович, будем знакомы дип миңа әйтә. Кәтүк агай дип нәрсәдер сөйли башлый. Тормышта инде болай теге сәхнәдә генә Кәтүк мин ди. Булган талапсан усаллыгы Әйе, булган. усаллык бар, Бар әйе. инде ул. Өздереп-өздереп әйтәдер, әйе ул. Кәрәк вакытында. Әйе, әйе. Нимәне менә яратмайын, менә аеруча һуңгы елларда әйтик, телефондан һөйләшкәндә, үзара һөйләшкәндә, менә нимәгә күңеле әрни инде, нинди үкенеч белдерә инде ул? Булдымы шундый Мин мәлләр? улай ук менә хәтерләмәйм Юк. зарланганын. Ул телефондан шалтыраткан инде, уф, Лилиякәем, килмәйһегез, килегез әле, рәхәтләнеп һөйләшеп утырын, килегез әле. Еш кунак булдыгызмы гомумән? Тик Кунакка йөрдегезме? Алагын әйтеп бетерәм. Килегез әле бер үк менә шул тиклем мин бит һеҙҙе һағынам. Килегез Халит менән төке килгәндә алдан шылтыратыгыҙ, сығып ҡасырлыҡ булһам ти торғайн инде. Шунда ла юмор Ул инде. ялгызлыкны нык яратты. Әй, әй. Ул үзе ялгызлыкны яратты. Туйдым бу хатыннардан ди. Ишесен бер кияүгә бирер инде. Гастрольгә шул Ике китәргә дә кызын кайчак хатынын шулай әйтә дип. бер вакыт. Туйдым. Ял итәм гастрольдән дип кайчак әйтә торган. Әйе, шул ул үзенә алгандыр инде Аллаһы Тәгаләдәнме, каян көч алгандыр, ялгызлыкта зыялыр ул. Ул нейне кеше белән Бик түгел. аралашмады ул кеше Аралашмады белән. ул кеше белән. Үзе калырга тырыша инде ул. Бер үзе. Уйлап караң, менә асылап та нисендер менә көлке жанры эшләүчеләр яңгызлык яраткандар. Менә шул ук Аркадий Исаакович Райкин да бит инде. Күп ук хатын-кызлар булган, әмма бикләнеп дачанда яткан бит инде үзе. Шул ук Вицин дә шулай. Георгий Миллер, Вицин дә шулай бит инде. Ул күгәрченнәр Бөтәһе лә ашаткан бит инде серьезный Вицин. кешеләр. Бөтәһе лә акыллы кешеләр улар. Кошлар ашатып китте. Менә Әхәт агай да шулай. Оның Бик кеше белән, акыллы кеше. кеше белән менә ул тиклем һөйләшергә вакыты ла калмагандыр. Әхәт агай бит ул һуң ята ине. Биштә алтыла гына ятырга, йокларга ята ул. Пока ул торган сәгать 3 була, пока ашагансы 5 була. Шулай итеп ул Аның режимы шулай инде. режим шунда инде. Шуга ул кешеләр белән теге Төне буе шул китап Һөйләшерлек укып, вакыты ла теге Журнал образлар карап, газет уйлап, карап. Уга кирәк булмаган монда юк бар очрашуда шулай бит инде, Юк, бар юк, юк, киселәр. юк. Ул алардан өстен ул вак-төяк Бына теге дөрес әйтте урам теге. юморыннан теге билдән түбән юморлардан нык өстен ул. Әхәт агай әле ул теге пенсиягә киткәч тә беҙҙең менән дә эшләп йөрөнө, ҡыҙыҡ менән мәҙәктә. Беренче апрель көнне киләдер инде ул, берничә ел эшләде. Юк, әле бына гастрольгә сыҡҡан ваҡытта ла алып сыҡ тип әйтә торғайны. Шунан алып сыҡҡан да уны теге афишаға уны Әхәт ағайҙы яҙмайым. Ә ниңә афишаға яҙмайһың ти? Ул, мин әйтәм, һеҙ йә булаһығыҙ, йә булмайһығыҙ. Мин халыҡҡа әйтәм, нимә тип яуап бирәм ти. Ысынлап та мин уны һәйбәт номерға урынлаштырайым. Менә, мәҫәлән, Стәрлетамаҡта концерт ҡуябыҙ. Ул инде одноместный һәйбәт номерҙа ята. Беҙ Стәрлебашҡа барып уйнап киләбеҙ. Федоровкаға шунан барып уйнап киләбеҙ. Ул анда бармай. Мин әйтәм, Әхәт ағай, ял итегеҙ. Мине продуктлар алып инеп ҡалдырып китәм дә. Стәрлегә генә килеп сыға, анда инде аларға сюрприз. Халыҡ инде шартлап ярылып ҡабул итә. Шунан ҡайҙалыр барып киләбеҙ ҙә, анда сыҡмай, Салаватта концерт ҡуябыҙ, унда килеп сыға. Мин уны бына шулайыраҡ йөрөттөм. Ул үҙе лә бына шулайыраҡ теләне. Аҙаҡтан бер Әхәт ағай үҙе лә әйткән бына, нисек Әхәт ағай афишаға яҙаймы? Яҙма, йөрөт кенә бер үк. Ауыр итеп ҡабул итмәне. Ул эштән китеүен дә ауыр итеп ҡабул итмәне. Эшләп йөрөүен дә ауыр итеп ҡабул итмәне. Ул бик ауыр Шулай, эшләсәк тә. әлбиттә. Менә бөтен нәрсәне дә җиңел итеп кабул итә белде. Ябай сәхнә һалдаты генералға әйләнгән. Шулай бит, сәхнә генералы Әхәт Уразман. Иҗат белән дә яшәде, кадерен белеп тә яшәде Әхәт абый тормышының. Сәхнәле яшәде ул, сәхнә дип яшәде. Менә шул сәхнә уга гомер бирде. Рәхмәт сезгә, булганыгыз өчен. Хәтер мәңгелек, шуны онытмагыз. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт Исән сау булыгыз, дәвамлы булсын тапшыруыгыз. Елларым ярсу атлардай үттеләр елеп кенә. Сәхнәлә үтте гомерем, Елмаеп, көлеп кенә, шаярдым, көлдем, көлдердем, Эчемдә ут янһа ла, Һеҙҙең күңелде күтәрҙем, йөрәгем ярылғанда ла. Йәшлек минән, мин йәшлектән Йыраҡлашам көн һайын, Ахыры шулай һыҙып ҡына Ҡартаямдыр, моғайын. Ҡарт бағана йәшенә еттем, Һеҙҙе ташлап китермен, китермен дә, ах, тиерһеҙ, һағынырлыҡ итермен. Был донъянан шулай китермен, һағынырлыҡ итермен.